Pau ne hoki tau ia te ngā wei te whiliani ma te waha ani, he ne more he ki katoa na tokonaki. Ko te whekumi ki te hoi hoi fua te mauri whakasino, ko he mea ia tātou furi, ka ngalo i hilakanga e whakatokanga mai pēsoana to kia mo kātalina. Tupuanga te whona e nai te shei a kākā, whakatu he komite ke ngā u whakatahe mo te televisi o te whakamaosia, ke whakakau ia nātou take o te whenua ki te pule aki na e whainga maari ai te hawhake o tātou mai te umahaki. Ka pau e tō marama te tau o hinga mo te whakatutu o te komite aia, ko tona whia whakaaonga o te maohinga o te upure, o te malohi whenua o te pure i o te tō whenua, ane kore atu ki aia te ngāu e anio o hinga mo te hawhaki o te hahai, kena tō kau mai ko te uhi he ko mātou aini, ko ta mātou ngāu e, ko te whakahape ki te hahai, ka mare mātou pure ki ana tō. Ko ia ane kore ki te whahi o te whono, ki te whahi o te ekeresia, ki te whahi o te kau ariki, ki te whahi furi e iai tana tō ngāu i te take o te whenua, kena tō toko ni mai, ke hoko he temi he au, ko te whakaamulahi a ia o te ngāu e ani, ko mahani te hahai i te hauwhaki pē e nā tō tona tō mauri, pa ma te mauri tō whenua. Kua tuu te komite, ko whatuata mai e Pelesta, ko ia ina malu i te ngāu e te pilo, Pelesta ngāu e te whaipule o hake, Vice Pelesta ia pātele pāterise, Sikalai pe Maria Joseph Felomaki, mo Josiane Akau, tau pau whalai e Senelo Saseo mo Malekarita Tafilangi. Ko nātou aina ka nātou whakakolo te upule aki ne waka i mo Perena Tita Papilio, mai te whono te Pasifika Saute, tau e nima ki te whainga i o te kawa, te suruka, te whakamaa, te ume akai mo te maha ki taringa.